Qimannguit amerlanerpaartai nammineq kajumissutsiminnik sulisunik aqunneqartut pisortaniit aqunneqalernissaat pisariaqalersoq qimannguimmut attuumassutillit piumasaqaatigaat. Qimannguillumi nunatsinni amigaataaqisut pisortat ataaniilernissaat neriunartoqarpoq. Neriussinnaassagukku kingusinnerpaamik suttumi ingerlanerani imaluunniit attami aallartimalernerani aaqqissinnaassagutsigu tassa ajussanngikkaluarpoq. Septembarip qaammataani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Allamik aallarniuteqassaagut. Angut Københavnimi Christianiami unnuaq aallaasersorpoq. Politiit marluk inullu alla aallaasersortoqarnerani eqqorneqarput. Politiip aappaa annertunngikkaluamik aappaatali inuunera suli ulorianartorsiorluni niaqqumigut aallaaneqarnermini ikiligaatsiarneqarami. Angut aallaasersortutut pasineqartoq nunatta nalunaaqutaa naapertorlugu ullaassaq nalunaaqutaq sisamanngortoq tigusarineqartoq politiit nalunaarutigaat. Kalaallit arlallit Christianiami najugaqarput, najugaqartullu ilaata nammineerluni unnuaq misigisani ima oqaluttuaraa. Inuup issattorlugit tusalerpara politiimut aallaannittoqarsimasoq. Tamaavimmi tuniniaasartut matorrallutik ila toqqissiviilliornarluni pissanganarluni nuanniilliornarluni ila kusanaatuliortoqaramimi. Taava antiterrorkorpsiussagunarput, iluamik erseqqissumik oqaatigisinnaanngilakka. Ulloq naalak politiit maanga isertartuni allaanerupput, maskinpistoolilersuullutik, sakkortoorujussuarmik kaammattortoqarlutik. Angalaarujoorput Christianiami. Imanniartarluni iserfigivaatigut tamatta, assagut takuteqquai. Tigummiaqarnissaanut taava immaqa. Tassa, aallaannittoqarnikuugami immaqa arlaat tigummiaqarsinnaammat aallaasun ilimaguara taamani pissuseqartut. Taavalu ulluni kingullerni sammisatsinnut. Persuttaasarneq isumasioqatigiinnersuarmi kattunnermi ullut pingasut kingulliit eqqartorneqareersullu qimannguit pisortat ataaniissinneqalernissaat pisariaqarluinnalersoq qimannguinut attuumassutillit isumaqarput. Angerlarsimaffinni persuttaasarnerup ulluinnarsiutaanera qimannguinni sulisut ilisimalluarpaat. Ajornartorsiulli ima annertutigilersimavoq kajumissutsiminnik suliaqartut pisortaniit ikiorserneqartariaqalerlutik. Kisianni massakkut pisariaqalerpoq immaqa pisortaninngaanniit aamma taakkua qaa suli ikiorniartigut ilaa. Pisortallumi akuliunnissaat pisariaqartoq oqaatigineqartareernikuuvoq. Suu pisariaqarpoq, pisariaqartuaannassaaq aamma. Qimannguit inunnik kajumissutsiminnik suliaqartunit ingerlanneqarneri ataqqineqaraluartoq pisortat ataanni inissisimaneq toqqissisimanartinneqarnera Nuummi misilittagaqarfigineqarpoq. Børnefamiliecenter ilaqutariinnut sullissiviit. Uagut Nuuk, Sermersuup Kommunianiittut, Kommuneqarfik Sermersuup iluaniittut, sulisut taassuma iluani, atortarpagut. Persuttagaaneq pissutigalugu qimanngusut suliassartaat mianernarsinnaasarmat inulerisut ulluinnarni suleqatigiinnissaat pisariaqartinneqartarpoq. Ilinniarsimassuseq taanna pingaaruteqaqimmat taakkualu suleqatigiinnissaq, kivitseqatigiinnissaq taanna siunertarivaa suleqatigiinnissaa aamma. Jeg vil overlade scenen til dig. Nuna tamakkerlugu qimanngueqalersinnaanera naalakkersuinikkut taperserneqaraluartoq tulleriiaarinissaq matumani pingaaruteqartutut erseqqissarneqarpoq. Qimannguit pisortanit ikiorneqartariaqalerneri isumaginninnermut naalakkersuisumit taperserneqarpoq. Uanga aamma nuannaarutigivara qimannguit siulersuisuata taanna, ippassaaneq Qanoruumi oqaatigimmagut. Nunalu tamakkerlugu qimannguinnik pilersitsisoqarnissaa KANUKOKA-mit aamma taperserneqarluni. KANUKOKA kommunit kattuffiattut tassa soorunami isumaqarpoq tassa kommunini innuttaasut tamaavimmik assigiimmik atugaqartussaattaanera taanna atuuttariaqartoq. Aningaasalli apeqqutaajuaannarput. Inuiaqatigiit ikittunnguuvugut aamma aningaasaatigut killeqarluinnaqqissaartugut nalunngilarput tamatta. Taamaammat periarfissaq taanna eqqartorneqassappat taava pingaarnersiuineq allatigullu aamma oqaloqatigiinneq pisariaqartussaasapput politikkikkut aamma. Nunali tamakkerlugu qimarnguinnik pilersitsisoqarnissaa piffissami qanittumi isumaginninnermut naalakkersuisumit neriuutigineqarpoq. Aqaguagunnguaq pinavianngilaq, immaqa aappaagu neriuppunga neriussinnaassagukku kingusinnerpaamik massakkut suusaassanak. 17-ip ingerlanerani imaluunniit 18-ip aallartimalernerani aaqqissinnaassagutsigu tassa ajussanngikkaluarpoq. Internetsimik nioqquteqartartut suli amerliartorput. Nuuk TV ulloq manna aallarnerfigalugu 4G-mik internetsimik Nuummi ilaasortaminut neqerooruteqartalerpoq. Neqeroorutaat uku assigiinngitsut pingasuusut modemmi nassaraanni innaallagajalersorfissamillu sumiiffimmi peqaraanni angallanneqarsinnaapput. Air Greenland aatsaat taama ilaasoqartigaaq. Imarpik qulaallugu timmisartuussinermi juulip qaammataani 20.500-nik ilaasoqarsimagami. Siornamut naleqqiullugu 16 procentinik ilaasoqarnerullutik. Ilaasut amerleriarsimaneranut peqqutaasut arlaqarput. Ilaatigut Danmarkip nunattalu akornanni marloriaammik timmisartuussisarnerit peqqutaaqataallutik. Nuummi aningaasarsiutigalugu angallataatillit aamma piniartut aalisartullu umiarsualivinnut akiliisalerput. Tamanna pivoq Nuummi umiarsualivik Sikuki Nuuk Harbour A/S-imiit juulip aallaqqaataaniit oqartussaaffigineqalermat. Taassumalu malitsigaa aalisartut piniartullu talittarfinni talingallutik usingiaraangamik talittarfimmik atuinerminni ulluni sisamani atuuttumik juulip aallaqqaataaniit 70 koruunit akiliutigisalerpaat. Tamatuma saniatigut aalisakkanik tunisinerminni aalisagarsuugaluarpalluunniit tonsimut 13 koruuninik akiliuteqartalerput. Imaappoq tonsit marluuppata 26 koruunimik akiliisassapput, tonsillu amerliartornerini aamma akiliutigisartagaq qaffakkiartussalluni. Akiliuteqartalerneq ajorluinnartutut pipallataavallaartutullu Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffianniit nalilerneqarpoq. Sikuki Nuuk Harbour A/S-imilli oqaatigineqarpoq suliap ingerlanneqarnerani namminersorlutik oqartussat kigaappallaamik sulisimasut. Manna talittarfik Sikuki Nuuk Harbour A/S-imit juulip aallaqqaataaniit akisussaaffigineqalermat aalisartut eqqorneqarput. Taamatut aaqqissuussineq Nuummiinni atuuttussanngorlugu aaqqinneqarsimasoq akuerinngilarput. Umiarsualivissarsuaq nutaaq naammassereerpat Sikuki Nuuk Harbour A/S massuma ingerlanneranut ukiumut aningaasat ikinnerpaamik 50 million koruunit atortartussaavai. Namminersorlutik Oqartussanit tapiiffigineqartartussaanngillat, taamaasillutik atuisut akiliuteqarneratigut suliffeqarfimmi ingerlatsineq tamarmi aningaasalersorneqassalluni. Det er et politisk beslut. Politikkikkut aalajangiunneqarnikuuvoq talittarfiit namminneq aningaasalersussasut. Tassa ima ingerlassaaq: atuisut talittarfiit ingerlanneqarnerannut akilersuisuussapput. Tamannali Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffiannit isornartorsiorneqarpoq. Tassa atuinermut akiliuteqartalernissaq pillugu ilisimatinneqarsimannginnamik NAPP ilaasortai eqqugaapput. Sanngaannartumik aningaasanik nalilimmik takkuttoqariataarneq ilaasortatsinni taanna uatsinnut ilungersunarsimavoq, taamaattumik susassaqartut attaveqarfiginiartaqartarsimavagut ilaatigut ataatsimeeqatigimallugit. NAPP Naalakkersuisumut allagaqarsimavoq. Uanilu akissuteqaami allaqqavoq Sikukip niuernermi piumasaqaataat allanngortinneqarnissaanut misissuisoqassasoq. Akiliisitsisarneq pillugu sanaartornermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen ima akivoq. Atuisut ataatsimoortut ilaannut akit oqinnerulersinneqarpata atuisunut ataatsimoortunut allanut akinik qaffasinnerusunik atuutsitsisoqalersinnaanerata ilimagineqarnissaa eqqumaffigineqartariaqarpoq. Pissusissamisuunngilaq akiliisalerneq. Tassa pissusissamisoortutut naalakkersuinikkut aaqqissuussaappat inuiaqatigiit tamaasa ataatsimut isigalugit? Aap, ajunngilaq. Kisianni inuiaqatigiit soorlu massakkut nunarput namminersornerusumi pulaqqavoq. Inuiaqatigiit ataatsimoortillugit aaqqissuunneqarniartussaapput. Imaanngitsoq immikkoortortaqarfimmi ukua imatut imaliussapput, ukua imaaliussanngillat. Tamanna aaqqissuussineq akuerineqarsinnaanngilaq. Sikuki Nuuk Harbour A/S-ip manna qaammatini marlunni ingerlatereerpaa. Pisortaanermillu oqaatigineqarpoq suli nalimmassagassaqarlutik. Vi har allerede sat i gang en dialog med Nuummi pisariaqartinneqartut qanoq nalimmassarfigissanerlugit Naalakkersuisoqarfik oqaloqatigaarput. Qanigisat ilaquttat allallu periarfeerussat pillugit DR-ikkut aallakaatinneqartartoq Sporlys nunatsinniit inatsisitigut ataataqanngitsut pillugit aallakaatitassiornermini unittooqqavoq. Julius har skrevet til os, fordi han gerne vil finde sine biologiske forældre i Guatemala. Inatsisitigut ataataqanngitsut Sporlysimiit sammineqarniaraluarneranni paasissutissat amigaatigineqarput. Paasissutissanimmi pissarsiniarnermi aporfeqaqattaarneq pissutigalugu aallakaatitassiortoq aallakaatitassiortoqarsinnaanngikkallarpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut TV-liortartuniit februarimiit ujartorneqarput. Aallakaatitassalli qaqugu piareernissaa nalunarallarpoq. Det, vi ligesom får at vide, det er, at Paasitinneqarnerput imaappoq. Paasissutissaqaraluarpalluunniit tamakkua pissarsiassaaneq ajorput ingammik uagutsinnut. Taavalu aamma paasissutissat ujakkatta ilaqutaanut pissarsiassaanatik. Tassalu ajutoornerit tulleriiaatiinnalertarput. Meeqqat pillugit inatsit 2014-imi atuutilersinneqartoq neriulluarfigineqarsimagaluarpoq. Kisianni periarfeerussami paasissutissanik pissarsiniarnerminnut iluaqutaasimanngilaq. Vi havde selvfølgelig også håbet på, at den lov gjorde, at det ville være muligt at producere sådan et her. Soorunami aamma kissaatigaarput inatsip isiginnaagassiamik taamaattumik suliaqarsinnaalersissagaatigut. Ilumoortorli imaappoq uagut paasisagut naapertorlugu inatsisit uagutsinnut iluaqutaavallaarnavianngitsut. Michel, Miguel, Elias, Temer, Lula. Brasilia præsidentitaarpoq Michel Temerimi nunami siuttuulissagami. Tamanna pivoq præsidentitut maajimiilli tunuartitaaqqagallartoq Dilma Rousseff senaatimi ilaasortat amerlanerussuteqarlutik tunuartitsinissamik ippassaq taasimmata. É o segundo golpe de Estado que enfrento na vida. Dilma Rousseffip aningaasat aningaaserivinniittut nunap aningaaseqarneranut matussusiitissimanera peqqutigalugit peqquserlussimasutut upernaaq unnerluutigineqarpoq. USA-mi republikaanerit præsidentimut qineqqusaartitaata Mexicomi præsidenti Enrique Peña naapereerlugu isummani suliattappaa. Donald Trumpimmi præsidentinngussagunni Mexicop Amerikallu killeqarfiani qammarsualiortoqassasoq siunniussimavaa. My love for the people of Mexico. Qammarsuullu sananeqarnera USA-p akilissanngikkaa tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigaa. And Mexico will pay for the wall. Mexicop qammarsuaq akilissavaa qanorluunniit. Naluaat kisianni akilerumaarpaat. 100%. Taavalu eqqagassat inuttassarsiuunneqareerpatalu aatsaat iginneqarsinnaasut pillugit ilanngutassiaq naggasiutigissavarput. Umiatsiat maskiinakut assigisaallu Qaqortumi aqqusernup killinganiiginnalersimasut inuttassarsiuunneqarput. Piginnittut kommunimut nalunaarutigineqanngippata tamakkua iginneqassapput. Umiatsiaq una iluarsilassaq aserfallassimaqasorli inuttassarsiuunneqarpoq. Ja, naluara una umiatsiaq kia pigineraa. Tassa neriussaagut una alliartuliissiginikuusarput qisuariarfigineqassasoq. Aqqusernup killingani inuttassarsiuunneqartut takusinnaasasi inuttaasa qisuariarfiginngippassuk qaammatit pingasut qaangiuppata inissisimaffianniit peerneqassapput. Tassa inatsiseqarami, isumaqartaqarsinnaagaluarpoq aamma oqartaqartarpoq ilaanni sooruna piiginnarissiit takorloornaqaat. Kisianni taamaaliorsinnaannginnatta inatsit malittaagatsigit taavalu inatsit malillugu suliatta taakku eqqortuutumik malittariaqaratsigit. Umiatsiakoq aserfallassimaqimmat igittariaannaagunaraluarpoq. Tassa ilaanni ingerlaannaq perusuttaraluarparput kisianni inatsit avaqqutaarsinnaannginnatsigit inuttassarsiuteqqaarlugit aatsaat. Nunaminertami uani umiatsiakkut piiarneqareermata avatangiiseq kusatsiallassimavoq. Takusinnaagatsigit tassa suerunnikuuvoq, taamaallaat ataaseq angallat uninngavoq, Taassuma inittaa maannakkut pissarsiariniartussaavarput. Nunaminertami atuisinnaanermi tassanisinnaanerani allagartaqartussaagami. Allagartaliisoqartarneralu ilaatigut iluaqutaasarpoq. Qujanartumik ataasiakkaani saaffiginnissaqartarpoq. Tassa kisianni amerlanertigut immaqa ilisarineqartaraluarpoq kisianni qisuariartoqarneq ajorpoq. Igitassat aamma allat inuttassaqanngippata iginneqassapput. Sumiiffinni allagartaliinitsigut ullua naluneq ajorparput qanga nivinngarnerlugu taava tassa qaammatit pingasut kingornatigut qaangiinniariarpata tassa taakku piiarlugit aallartinniartarpagut. Unalu umiatsiaq iluarsaallugu atoqqinneqarsinnaasoq piginnittoq saaffiginnissuteqanngippat igiinnartariaqassaaq. Igitsissavaat piiarlugu aserortissavaat. Tassa suujunnaartissavaat. Inuttassarsisunneqarniassasummi. Ukialeqaaq silalu kiappallaarani nillertittalereerpoq, malunnarsivoq tamanna. Aqagulu sila kiassanersoq kiassannginnersorluunniit Anne Marie Petersenip silassami saqqummiutissavaa. Unnuk naalluarisiuk.